Си пащхьэ нэхум къибгъэувэн. Зыгуэр къызэджа хьэмэ? Ау! Алло! Дохутыр! Е медсестричка! Е, мыр дауэ сымаджэщ? Операцэ зэфӏэкӏакъэ иджыри? Сыт ӏуэху севгъэлъын мы стӏол гъурым? Ту кӏыфӏ мыр? Э? Лӏо мыхьэр экономием еуауэ пӏэрэ? Мыр дауэ спецбольницэ? Книга жалоб, пожалуйста! Мыр сымаджэщ. Уэ! Уэлэхьи, зыгуэр щобауэ мыбы. И макъри си нэӏуасэ хуэдэ. Генерал Лебедь и макъым ещхьын. Мыр Э, ухэт уэ? Ухэт? Мыр сымаджэщкъым, мыр сымаджэщкъым, мыр сымаджэщкъым. Уэрей телефон справочнэм ещхьым. Алло, справочник. Не скажешь, в каком месте я нахожусь? Очень темно. Мало-мало видно. У меня плохой ориентации. Операцию Сома привез. Врач теперь нема. Медсестричка тоже нету. Не скажешь? Э, удэгу. Уэращ уэзэр, дэнэ? Мыр ахърэтырщ. Идите. Гушыӏэшхуэ пхэлъи. Мыр ахърэтыращ. Уэ нобэ дунейм уехыжауэ. Идите. Уэрей сэ апхуэдэ настроение симыӏа. Апхуэдизу умыгушыӏэ. А, Къаруупэ Патинович! Уэра ар гушыӏэрейщ, а? Сыбгъэшынэну? Уэри уэ джэурщ, уэри уэ гушыӏэрейщ, уэри уэ. Мыбдеж щыгушыӏэкъым. Уэ нобэ ахърэтым и бжэр зэӏубох. Уэри, уэри мыбы жиӏэр пэжмэ сыкъэсыжыпауэ си гугъэм сэ. Уэри мы сэ слъагъу теплъэри мытеплъэгъуафӏэ. Э, уэ ухэт? Уэ уезыр ухэт, зо? Уи дэфтэрыр къозытыжынущ. Уа, уа, уэри пэжу къыщӏэкӏын, пэжу си гугъэм мыгъуэ, сыунэхъужауэ уля сымыщӏэ. Мы къызэсшэкӏари сыт исыр? Всё! Фапхыкӏыжащ! Конец! Эзо, эзо, уезыр ухэт ба? Ухэт уэ? Уезыр хэт Уи ухъун? дэфтэрыр къозытыжынущ. Значит, прокурорщ. Адвокат щыӏэну а? Щыӏэнукъым. Дауэ мыгъуэ, дауэ мыгъуэ сыхъужыну иджы? Эзо, товарищ! Е, кхъа думыгъэпӏащӏэ, хъунущмэ щэ сыутӏыпщыж. Ухуеймэ, уи цӏэкӏэ швейцарскэ банкым мелуан, миллиард ухуей. Канарым уздэшэн ухуеймэ, Кӏуцэ цӏыкӏу сымэ ди гъусэу. Хьэуэ жыпӏэрэ, аушыджэр псы хущхъуэм. Мыгъуэ пэж, пэж мыгъуэ, сэ си ахъшэ тӏэкӏу мыгъуэ, сэ си мылъку мыгъуэ. Кӏуцэ сымэ! Къыздэпхьын хуеящ. Къыздэсхьыну мыгъуэт, къыздэсхьынут. Хущхьэуэ къыдэпта. Эзо, мыр дэнэ? Мыр жэнэтыра? Уэ дэнэт нэхъ къапщтэр? Уэлэхьи, мы сэ слъагъур. Жэнэтымэ жыхьэнмэри нэхъыфӏу си гугъэм. Ей, мыбы ӏулъхьэ щыпхрымыкӏыу пӏэрэ? Пӏэрэкъым. Мыр дауэ заведение-тӏэ? Уэрэ ӏулъхьэ щыпхрымыкӏ Къэбэрдей псом сыхуэмыза сэ мыфӏэкӏа. Атӏэ щӏэддзэнщ. Пожалуйста. Уи цӏэр, уи унэцӏэр. Автобиографием ухуейуэ ара? Уэрэ биографие щӏагъуэ мыгъуи димыӏэ дэ. Ауэ си цӏэр Фыгъуэ Натӏэфитӏэщ. Нтӏэ, Фыгъуэ Натӏэфитӏэ, уи псапэмрэ гуэныхьымрэ зэпэпшэчати, гуэныхьым фӏыуэ ирешэх. Тэрэзэр мыпцӏу пӏэрэт? Зэщӏэкъуэ уи жьэр, нэшэс! Сэ мыгъуэ адвокат сиӏэми ара афӏэкӏамэ, сыщӏэныкъуэкъур. Сыщыпсэум мыгъуэм щыгъуэ сэ схуэдэ адвокат сиӏа? Сыбгъалӏэти, сыбгъалӏэт, ари си гъусэу бгъэлӏэн хуеяй. Нэгъуэщӏ мыхъумэ къысщхьэщыжынт. Уэ, Фыгъуэ Натӏэфитӏэ, а уи дамэщхьитӏым тесам фӏыри ӏейри ятха, сэмэгумкӏэ тесам куэдыщэ итха. Лӏо ижьым тесам и шэкъэр иухауэ арат. Уэ, Фыгъуэ Натӏэфитӏэ, ӏей пщӏауэ фӏым ущымыгугъ. Дунейм ӏей щыпщӏауэ ахърэтым зэи фӏы ущрихьэлӏэнукъым. Нтӏэ иджы пцӏы къытхуумыупсыну Тхьэ къытхуэӏуэ. Ялыхь, пцӏы пхуэзупсмэ, Ялыхь, пцӏы пхуэзупсмэ, Ялыхь, пцӏы пхуэзупсмэ, гад буду вот! Уэ ущысабийм дауэ тхьэ зэрыпӏуэу щытар? Честно-октябренскэ. Итӏанэ-щэ? Честно-пионерскэ. Итӏанэ-щэ? Честно-комсомольскэ. Абы иужькӏэ-щэ? Честно-коммунистическэ. Абы иужькӏэ-щэ? Абы иужькӏэ псори щылъэтэжам тхьэ соӏуэ пцӏыуэ дызыхэнэжауэ щытар. Хьэ укъысщыхьа иджы? Уэ дунейм утетыху уи адыгэ лъэпкъым сыт хуэпщӏэфа? Ари си къалэнт. Уи къалэнт? А, къэсщӏэжащ, уэлэхьи зыгуэрхэр хуэсщӏам. Мис а НКВД-м сыщыхэтым щыгъуэ, зи мыӏуэху зезыхуэхэр блынджабэм кӏэрызгъэувэм, барх! Блынджабэм кӏэрызгъэувэм, барх! Уэлэхьи, парт чисткэр адыгэ чисткэкӏэ зэсхъуэкӏыжауэ щытам. Абы иужькӏэ-щэ? Абы иужькӏэ Урысейм сыкӏуэм, щӏэныгъэлӏ къищым, унэ дэгъуэ естым, адыгэ къуажэ сыкӏуэм, адыгэхэр къыдэсшрэ общежитием щӏэзукӏэм. Апхуэдэрэ, уэрей, ноби-щэ, а къуажэ ятӏэм къыхэшауэ адыгэ куэд общежитием щӏэсым, къыщӏозыукӏри бэгъуэжауэ. Абы иужьыжкӏэ-щэ? Абы иужькӏэ псори лъэлъэжщ аби, дахэ цӏыкӏу хуэдэу мо швейцар банкыр къулейсыз хъуауэ зэхэтхщ аби, Щэбэз мыгъуэм ар хуидэнт. Уэрей, дахэ цӏыкӏу хуэдэу цӏыхухэм кассэм халъхьар къызэщӏэткъуэщ. Прихватизацэкӏэ дыкъыкӏэщӏэуэжщ. Улахуэкӏэ къеткъутэкӏыжщ аби, дахэ цӏыкӏу хуэдэу швейцар банкыр зэфӏэдгъэувэжауэ щытам. Мис иджы псори къытщӏэбгъэныжащ, ахъумэ. Къызжеӏэт, уэ гъунэгъу уиӏэ? Гъунэгъу, гъунэгъу, гъунэгъу. Зэпытыр зэкӏэсу укӏуэ апхуэдэ гъунэгъу. Сыкъалъагъутэми, фи ней къысщыхуэ жысӏэщи, къатищу дэщӏея си унэм Кремлу къыщӏэкӏыжщ. Хьитху дэзутӏыпщхьэжри, уэрей гъунэгъу щызогъэтри, Америкэм я спецназым хуэмыщтэн фэ къысщӏэвгъэныжа лъапсэр сэ. ӏыхьлым дауэ уахущыта? ӏыхьлы, ӏыхьлы, ӏыхьлы. Сыт мыгъуэ, уапэтэкъым, пщӏантӏэтэкъым. Я унэр щӏым къызэрыхэщ щӏагъуи щыӏэтэкъым. Зэзэмызэ дызэхуэсауэ щытмэ, адыгэ къамышыум срагъэукӏт. Сыхуейщ апхуэдэ ӏыхьлы, ӏыхьлым фэ тету щытын хуейщ. Адэ-анэм дауэ уахущыта? Уэлэхьи, хъарзынэу сахущытам, сыщӏалэху. Итӏанэ, нтӏэ, дэ дэщхьу котлет гъурым ебгъэгъуу унэм щӏэбгъэсынут. Гособеспечением тезгъэтӏысхьэж дахэ цӏыкӏу модри, санаторий згъэкӏуат Сардомым. Ныбжьэгъу уиӏа? Ахьей сиӏа! Ахьей сиӏа! Ай, ди щхьэнтэмщӏэ зауэ ныбжьэгъу сиӏа! Пожалуйста, ныбэ уэрхэр Рома. Хьэӏужажэ Жантемыр. Къулыкъущӏэкъухэр Лӏыгъур, уэт ныбжьэгъу, мис ахэр ныбжьэгъут. Нтӏэ зэгъащӏэ фыгъуэ натӏэ фитӏэ, уэ дунейм ущехыжам, уи зы ныбжьэгъуи хэтыжакъым. Уэ укъэзытхьэжар уи ӏыхьлы умыду щытащ. Ар дауэ? Ар дауэ? Ар дауэ? Сэ сыту сытхьэмыщкӏэуэ сэ сыту улӏэ мыгъуэ сэ тхьэмыщкӏэжьыр. Си зы ныбжьэгъуми ухэмыту. Си ӏыхьлы полицейхэм сыщӏагъэкуащ. Уэ къэблэжьар жыхьэнэмэм и бжэращи, ӏуэхми щӏыхьэ. Сыт хуэдэ режиму пӏэрэ? Строгэр а хьэмэ общэра? Нэхъ ткӏий дыдэращ, уэ гъуэгуанэ кӏыхь утоувэ. ӏей пщӏауэ, зэи фӏы ущымыгугъ. Ей, мыгъуэ, сыту гъуэгуанэ кӏыхь ӏей къыспэщыту жаӏэрэ? Си Мерседесыжь мыгъуэр сиӏамэ, къызэмыхьэлъэкӏыу срикӏуэнти. Уэри шестеркэми зытезмыгъэгусэнт иджысту. Еуэ сокӏуэр, еуэ сокӏуэр, сэ сыздэкӏуэр дэну пӏэрэ? Докӏуэр-тӏэ. Прощай, Кавказ! Докӏуэ мыгъуэ.